Mbañu. Sargal Mamadou Bakar, o kiino koor, o koor jamba Diouroup a ngidma, joka njal. Mamadou Bakar, Diouroup a ngidma, calel ke jalona kadi saate fa jeɗona seedere. Mamadou Mbagam Diouf, Diouroup a ngidmang, calel ke jalona, kami saate fa denona seede. Fafanana Yabo Diouf, Jambaar a ref, Fafanana Lamin Diouf, jambaar a ref, Famante Lido Diouf. Jambaar a ref. Mamadou xa teɓandong axe a saqana wo ka da mbageer na lay to saqate na wo a betandax, saqate na wo a betandax, ka nga'a a leya o fi'a da nge'a. Mamadou, i ndefanga meeke ka i mbug ko leya ke i mbetanduna. Waxey nana o ref un fonctionnaire d'État te jeg ke andoona yee ka ɓoowat na xa teɓandong axe. Mamadou, tu n'étais pas là divisé pour régner. Tu es un rassembleur. Divisé ɗaxirang dara, divisé ɗaxe kiin tig pig bota en quatre mana Afrique du Sud yaate fi'una a xaaj wiin ɓaal we, wiin ran we, duɓaaɓ we fo wiin ɓaal we, goor we fo rew we, yaata xaajuna, il n'a pas régné. Il avait divisé, mais il n'a pas régné. Mamadou, diviser pour régner, ce n'est rien. Si tu divises, tu ne régneras pas. Si tu divises, tu ne dureras pas là-bas pour régner. O xaajanga miñ kiroma a sabangange maat ngaajo pour o waan refiran. Mamadou, o kiin ande a ɓaakeen, Mamadou, o kiin ande a ngaraaf, Mamadou, o kiin ande a mbardiem. Mamadou Mbangam wiin we an Mamadou Mbangam Diouroup, Mamadou Mbangam Matar Diouf, Matar Karfa Diouf, c'est racine principale ke refna no ñoowum, no rimelum Diouroup a fi'un ne tando Diouroup, nda o lango le njom ne ne'eena Kol Mbegane, o lang mo pour o leyin xa teɓandong axe mbi'in. Ñilaan ten rim mama, ñilaan ten rimu a Jaraaf Matar Koli, a rima Mamadou Koli te ne tel o lango leeke ten Koli a ne tel o lango leeke, o lango le njom ne te ne tel o ten. O fog parmi les racines principales de ce village, o fi meen un travail extraordinaire ke o toubab a leyan. Mamadou, un magnifique administrateur. Mamadou, o émole magnifique o ale administrateur, o émole ngole mouvementé, o ale ngole attentif, o dele ngole dynamique, o ola opérationnel, o ila humide. Mamadou, gon le wo jangna no dictionnaire Larousse a ga'angan xana an ke refoona. Mamadou, kaga ref Mamadou. Trier ce dictionnaire, Jaraaf Matar a rimin. Est ce que nuun way nana a paax? Jaraaf Matar, Matar o emo, o ale administratif, o télé traditionnel, o ale attentif, o erole rapide. Yaag koy o kiino xeene, Mamadou, ta vie n'a pas de faute, sinon je ne les reconnais pas. Leyime jege nda andinum. Mamadou, ke i mbarna décortiquer na wo yaag xan i mbas wiin we, nda ka i commencer ka. Donc Ibrahima Diouf a ref o ndeɓof. Nu mboga Jaraaf Matar, in refo pad nuun, refo kawul nuun, refo tuut nuun. Kan ret arrondissement ñew a Jaraaf, me o kiino ceg ke barke xaaga. Sous préfet fa leya me a mais a te i mais est ce que xan nu jegata Jaraaf fa moƴna Ibou? Men refanga Jaraaf, mina moƴ kan Ibou ñuɓ ne wo fadiida, nda ko lam administration. Jaraaf Matar kan leyong me c'était un administrateur traditionnel, re'e a kayit, wiin we fop o wey ka i ndimel soɓin Jaraaf yete xonna waase nuun Jaraaf, nda woxey fi'a no Jaraaf ne ka andoona yee Ibou ku ba weeronga rete gendarmerie, chef de brigade fa reconnaître an, to ko daka bo daka ka i ngaad tonga ko war u xaƴ te yarel ta sedano, refe tiitarof. I andanga paax Diouf, fo oy jege mbor a njeg to ku rimeena ndango yen. Il fallait nu nan nene leyim fa ndim fa waye yar fa ba o fa muja bo meeke o limanga jeg e halal, nda a jeg a wiine o limanga wiine Jaraaf Matara ne teena jegiro turandoor pon naaga to yaaga halal ree meen. To ndiiki ko jegata o ɓeenge wo Mamadou wango cooɗ mbaal o ne'tina Mamadou, c'était pas ça. Limite turandoor pon ne Jaraaf Matara jegna fe rimna nuun erreur ka jomba nuun, faute ka jomba nuun, mais l'être est humain, Roog sakun, nda a jega ke nu njang teer na. I o ɗeetanga ke xattonga a Ndundur boya dam ka Saraxaan a ɗaafem boya o damit ka meke Diouroup, jara Matar, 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 o nana waxey nana sereer alu kurime nan ndango yet, kurime nan ndango yet, mbato sama lang muus ka ɗoqong. I anda nuun, i anda nuun Diouf. Keke rek ka i mbaro leyin fa nuun, keke rek ka i mbarno leyana nuun. Kan jeg na nuun cer nu andaan, jegim cer xa yeng xa'a cer fo oyo o rimelo le, jegim cer nu ndefe nawle es, nu mbaga xamo ndim, nda kan jeg na nuun cer o rimel fo oyo, nu mbage na mi tus to nu njeme na mi tig, nu mbage na mi tig to nu njeme na mi tig, to nu sedan sax. Waxey nana kan jeg na nuun droit to nu mbi'ogaan. Kan ref meen no ñoow salire meen Mamadou Mbangam a watin ndoki a cooɗaam in rok wa ndok na bota xuuyu in gar dorin bota xen in deɓ na sali mais ndok mbaxeer ne Mamadou ci axama yo xeene, ndok mbaxeer ne te ci axama toon rokwin bota xuuyu in dorin deɓ na sali, sali cung bo Mamadou gar meen i moof te dorin a deɓin a leyne ndok mbaxeer ne ci ona ñongo xeeke comme affaire um fop o barado yo, te ƴaktooxo barado la a dako sutiid ndoki a cooɗaam nderes fa Roog sali xe meen in dako ret rok wa ndok na, rok wa ndok na, rok wa ndok na bata xuuyu in dako dorin gar deɓ na sali, sali xe meen de te dako inoox yata xaada soɓiram mata dora sali a leyne reti deɓin ndok mbaxeer neke in gar sali deɓaam ndok mbaxeer na in dako rok wan bata xuuyu in jegat te kersa yaxat katinum ndok na Mamadou. To kaaga ten sereer a jegu, kaga ten sereer a jegu, lakkat ke njeguna maye, lakkat ke njeguna maye, we anduna maye. Ngoor fe mages a ñoowoganga bo ceeƴ ñeke jeg a garoganga Ibou xiɓa tagid yaam xana lay no ñuxrola andoona yee xan wiin we lay ngoor xala Ibou kene, nda kiɓa tagid soom a waaguta a muj a meke. Finalement bo a garogangan mbinna lamina lay xa koor axe ye nu inu ke refam ndeɓ ngoor oxe gara ba garna a attaquer ange Mamadou, a attaquer a Ibou, a attaquer in, to wax deg fo oy tax un. To Thierno ka xot meke parole, a jeg mayu ke ta layna. Ke ta layna koy ka ref ka andoona yee i mbaagiran o layna in a qoox in, parce que ka duqoor mel in to a jega o kiin a waag fa lay, a jega ke ta waageerna laya na xooxum i. Kon a janganga parole a lay. A lay ke ta andna no rimel faap in, a lay ke ta andna no rimel in, a lay o faax waajur in, a lay o faax in. Ware inooxa ret rek to o leŋ na in dooniran yaaga moske. Thierno, merci beaucoup. Anda fa lay o kiin a andanga ke ta leya rek, fa lay fe ka a yooɓaa bo a yooɓ no ten so a fel no wiin we. To ke layoona meeke fop ka ref mayu ka andoona yee ko andin iyo. Kon joka njal, ke layoona sax tige day'anga meeke rek, wax deg a faaxa, parce que leya bo duqa Mamadou, leya bo duqan in fogum, lay bo duq ndeɓanong ke fop fo we andoona yee den ancien, o kiin o kiin ke ta fi'na meen. Kon conférence fe motandano i, ke yoqatna a ɓaat rek a refkata i. Ke buguma lay koy, kan lay me jaf leŋ layka, anda wolof ka lay ee diw baax na laaj koy mbokam. Mi kaaga taxun jang faro i. Xaƴa carrière Mamadou xana jeg we inooxna a inwanga a layin, ndaa xaƴa ke i ñoowna koy ñoowin. A jega fogum oxe layna meke no témoignage ndiiki, ndax Daba Faye o, ndax Fat Gueye, Fat Gueye o. Très bien. In mbaku goxa pot da mbecaa inin Mamadou in dagac sam roga yirimin fa jijak i. Kon kaga jaar jaar no kiino o kiino xu refna a ɓera no ndeɓandong, ndaa Mamadou ka fog no we andoona yee a eeta ndef fonctionnaire meke Diouroup, a jang ba inoor meke, a ret Thiès a fi ma formation enseignant, affecté Diouroup pour sa première année affectation. Ye ta reta Djilor sax, a jega xa xetna fo ten, a xeefin lool i, a mere leye waaw tige xetuma mana, a leye ten na gara meke Djilor, ten na jangnida meen. Ah voilà. Alors donc kaga tig miñu nu wecange fogum, c'est en 76, 76 ou 77 octobre. Très bien, voilà. E kon a jega ke ñonga layna meke, salaire Mamadou, jegaam yaakaar ee o ndeɓanongo xa ñaameena teen jegee meke no a xaƴa génération ne ndiiki, ndaa in we andoona yee in mbodir'u toujours, chaque jour que jofe mbindes i nqetoogu, mbir in i nqetoogu, ataya a mbudna, ataya a mbudna boya 2 heures 3 heures a fadna, i sambir nqaad, i nqesanga yit i nqesiid ma i mesa ma bolota mbolota na bes tarata bo rewe ino jur fa maak a ngara marché, a njoona in maaga maaxola mbind in, a mbalda in a suur. Maurice Sam roga yirmin, Dakar ta bo ndeer te lay: "Je prends trèfle et je tire faux jeu." A xaj mana a 100 Muntula Sam roga yirmin. Voilà, Mamadou Thierno, me leyoona boutique jeg e Diouroup, nda ravitaillement mbind in Ndios moon no naar wa maaga xatogu, maaga xottoga num ɓisida bo naaga o kiino lakas a waagu jal mbind in. Kaaga mosee ɗeg. Mamadou a saq équipe ne, a ref teen o joueur, a ref entraîneur, a ref conseil, a ref fop. Maaxola mbind in, waxtu fu i mbar'ina mbudbal o feet maaga i nqetoogu, ta fi classement fe, a proposer ina in, leŋ we d'accord, leŋ we leye ndax i mbi'anga neke. Équipe ne yit roog a fi, wax deg équipe na waag ina in meke mat na jege. I même si on n'était pas technique, i ndetoog fa com in ngawa 3 0. Voilà, iyo. Ndiiki koy, xa koor axe ndefna meen a tanga bo a yiif den da ngalate o kiino xe kat ke ta fi'na saate fe ka xen pour vraiment wiin we sargalin, a leyne joka njal. In fogum i mosluwan lool, i mosluwan lool, yaam o kiin ke ta waagoondeerna, o kiin a fi'anangang o ten warano joka njal. Madou ke ta ñoowna na saate fe, a ñoowin na saate fe a maya lool. I waage layel so sax o pogum waagiran o lay, ndaa ñoŋala teen mayu, ñoŋala teen may bo xaye maye sax we andoona yee ka njeg xew a moof no base ne te a ɓaatera leke Mamadou ɓisiidun, parce que xew fe refanga o feet te gara xaye. Donc xaaga ka fi'aa to a fi'a to fi'ee pour o kiin a tax, fi'ee to wiin tax, fi'ee pour wiin a nga'in, ka fi'a rek to roog a tax. Donc me ta ɓeerna na carrière um, ye ta gatna a waa moof, ndaa fi'ee kaaga, ka gara wet meen école pour xa taanum, xa tokoorum, xa ɓiy no maagum fo lakas, bo oxu perte itna meeke lycée te gisong. Foogaam ee tigaga ten refu yee mi de retraiter am me jaloogma, ndaa koy retraiter im no yiifes, retraiter im pour o damit saate fe. To yit no kaaga refu to yakaaraam ee no kaaga refka boya roog a jangkan. Yaasam a niid, yaasam a niid. A ret'a meeke bo oxu jegna xew ta gara geenoox xew fa bo xew fa xen. In weeke ndoku ndeerum fo kaaga layna o maak refata, a jega ke waagateerona to koy leŋ ka moƴun, ndaa oxu mosna jeg meeke xew, Madou fadiidanga anda yee xew fa xana xen. Kon kene fop Mamadou ñoowan a ñoowin fo wiin we. I o kiin koy a nanga fi'aa paax, bes a fadanga ko layan. Donc ke Mamadou ñoowna no saate fe a jaaka lool to ku refna teen o njiriñ o. I kaaga taxun laya nuun me wolof ka lay ee diw baax na fat fog ma eet no lay. Kaaga taxun eet o jang parole ke yoqna caambur ke na laykan den a layka jaar jaarum, a lay ke andoona yee ten a fi'u fo ke andoona yee ten waruno ten. Nuun ndeɓanong ke andoona yee nuun mbi'u kene koy, i mbaagee ndabda nuun, ka i nqeɗana nuun a Roog, yaasam Roog a rabda nuun, parce que kat xaƴa in weke meme i nqalaat'angaan i mbaag'iran o mbexeyan a qoox in. Kon o retanga bo a yiif nuun a nga ee kat o koor oxe ke a jega ke xenna fo ten, ndaa fat i mbi'an no ten a dakul xum a ngeenoox a maadin yaaga de nuuno o saar nuun a goma. Njoko njal, i nqeɗana nuun a Roog, i ngidma nuun, i yakaara nuun. Njoko njal, njoko njal, mbasanaam o xaq, njoko njal, merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf jaraaf. Foogaam ee fa lay fe a mosa ba pare, ka i coox un rek pour den genar we soy ko den le programme. Xan i cooxit koy la parole, xan i cooxin président ASC Mbayron, te ref Yacine Dieng Dione. Avant i ngara no kaaga koy, xan gidim le bureau, parce que bureau fe ASC Mbayron den moofu a ngalaat a nga ee Mamadou Diouf a fi'a ka andoona yee kam saate fe a waago sargalel. Bureau fe a moof a mbaxtaan tin, a organiser in. Donc bureau faaga wax deg a mbaa ngirmel a paax, te ref Jean Ndourine, Ousseyine, Pascal Thiaye, den fop fo lakas lakas maak we andoona yee dena conseiller a den, da yoon fo wiin naaga fop a ngalaat keke, a organiser in bo nu nga tige deme'oorna. Début fe i mboog aye fodkee neeke, ndaa tiye ka betata in sax. Yaag koy fop c'est l'homme qui est comme ça, la dimension de l'homme ten fadu naaga taxu bo tige waage yooɓ. Donc ngidma aussi wiin mayu wa andoona yee we kam saate fe to a mbi' meen ka andoona yee wax deg président Léo Faye, in way ngidman a paax, te reɗ'u le président sortant. Léo Faye a gena Sindiane, nuun fop nu andan ye ka fi'eena meke no équipe ne en tant que président, a sutooga xalalum a yipan no équipe ne, xa koranta a ngara. Donc Léo Faye, in way ngidmang a paax, yaam me tige xetoogna maaga barke. Ngidma maak lakas wa andoona yee ay Youssou Baro in fop, Abdou Faye in, a kuma équipe ne a football ka, i naa nga'aa den, a jeg ke da laya fa in, a jeg ke da mbi'aa fa in. Fop koy waage leel. Yaag koy, sans plus tarder, i coox la parole à l'actuel président de l'ASC Mayron, Yacinthe Dieng Dione, pour son mot. Bo meke te ndef na yit mose sambar dara, mose sambar ta den. Kon koy Mamadou jega bes fe da ngarange na o a ñaaƴ o jaf den, nda itam yangoor, parce que sereer ka leya tooña fa fagun faak a mbetan wange nje'ax na taxun to me wiin we yoona, a ndefa teɓanong, a ndet bo a major, ba a ndef maak, ba njal, ba ndet retraite, ba ndip ɓasil, to dara roke ndeer den. Kan foge dara war te roka ndeer den. Kon yasam roga ci'a den a fe a koɗu to te yoon fo o wod. Serigne Sene fene anda a jeg a camano sous préfet ke yen comité ra soog na jega conseil ka mboote ogu rek i a mboote anga. Jeune ke association Mayron Diouroup fop, maxey dalna genar we, xeɗa yasam roga ci jam o kiino kiin no we ndefna meen fop. Gidma tamit a doyen Mamadou Diouf. Avant fa jela no discours fe mi neke ta jaɓna a ci'a in i mbi'anin sargal feke, parce que a waag a fañ. Voilà, andama a fañ, ten tax laya waag a fañ, mais comme a jaɓatan rek, c'est que ka ci'a in i mbaago sargalin, parce que oxa anderuna saax le a jeganga yo, anda me maye lool. O ndeɓanonga nga rimena Diouroup to andiran, fogum maye. Alors nu ciyam, parce que le discours officiel fait préparé mana tubaab bin anum et il sera très difficile in traduire ndiiki na sereer, xana ɗom trop. Donc nu mbasanaam in leyin na tubaab, xaƴa ku waag ma jangtu ten na sereer in jangtuwin. Voilà, donc discours d'hommage à monsieur Mamadou Diouf dit Mbangam, fils de Diouroup, légende de l'ASC Mayron. Mesdames, Messieurs, chers parents de Mamadou Diouf, chers amis de Mamadou Diouf, chers jeunes de Diouroup, ici présents pour applaudir, mais surtout pour prendre la relève. Et vous, chers membres et sympathisants de l'ASC Mayron, je prends la parole devant vous avec une lourde responsabilité, rendre hommage à un homme qu'on ne présente plus à Diouroup, mais qu'il faut suivre et vénérer. Légende dépasse les limites du terrain. Tout à l'heure, un de ses frères l'a dit. Ce qu'il a fait dépasse l'ASC Mayron en tant que joueur ou entraîneur. Je reviendrai sur ça tout à l'heure. Donc, parfois on porte un nom sans avoir certainement le sens et la valeur. Il y a des noms qu'on porte et il y a des noms qu'on mérite. Alors je pense que le sobriquet Mbangam appartient à la deuxième catégorie des noms qu'on mérite. Mbangam version E, version 1 pour l'ASC Mayron, le joueur, le mur infranchissable des cages de Diouroup. Il faut remonter le temps. Une bonne trentaine ou quarantaine d'années, sur les terrains poussiéreux de Diouroup et des alentours, un jeune homme se dressait entre trois poteaux longilignes, comme s'il avait personnellement juré devant Dieu et devant tout le village et tous ceux qui les accompagnaient, qu'aucun ballon n'y entrerait tant qu'il serait vivant. Et je crois cette dynamique l'a habité tout le temps qu'il a été joueur dans l'équipe ASC Mayron. Et à cette époque, tout à l'heure, un doyen l'a dit également, à cette époque, l'ASC Mayron ne jouait pas seulement pour gagner. Elle jouait avec la sérénité tranquille de savoir qu'au fond du terrain, c'est des fils du village qui rendent heureux tout un village. Mbangam, version 2, l'entraîneur. Quand la voix redevient plus rapide que les jambes. Donc vient, comme je l'ai dit tout à l'heure, l'âge où les genoux peut-être ont commencé à négocier avec le cerveau avant même le sprint. Mbangam, un homme sage, a compris, mais très tard, puisqu'il a quitté le terrain bien après tous ses camarades. Ça, il faut le reconnaître, parce que moi-même, je pense qu'il a gardé les buts pour moi une fois, alors que quand il allait enseigner pour la première fois, je n'étais pas encore né. Donc vous comprenez sa longévité dans les camps. Donc, un homme sage a compris, après tout le monde, qu'il était temps de raccrocher les crampons. Mais un homme comme lui n'a jamais quitté vraiment le terrain. Il a juste simplement changé de position. Et c'est ainsi donc que Diouroup a découvert Mbangam version 2, le coach. Debout sur sa ligne, nous qui le voyions, un pied dans le terrain, un pied dans la sociologie culturelle. Rappelez-vous les animations tout autour, c'est ce que je voulais dire par là. Il criait des consignes tactiques avec une énergie telle qu'on se demandait parfois s'il ne comptait pas rentrer sur le terrain lui-même. Nous avons vécu cela. Ces séances d'entraînement également étaient bien légendaires. Nous l'avons vécu. Sous sa silhouette ou sous sa houlette, des générations entières de jeunes du village ont appris non seulement à jouer au foot, à jouer au handball. Là également, peut-être que les jeunes générations ne le savent pas, mais il a entraîné également l'équipe. Ah, merci. Il a entraîné également l'équipe féminine handball qui existait à l'époque. C'est toujours dans le cadre de ce qu'il est devenu dans sa version 2. Alors, Mbangam, version 3, le vétéran. Ce qu'il est devenu aujourd'hui et ce qu'il est et ce qu'il restera pour toujours. La sagesse qui ne prend jamais sa retraite. Et nous voilà donc aujourd'hui devant un Mbangam version 3. Le vétéran, le sage, l'ancien qu'on consulte avant chaque grande décision de l'association. Et là, je vais ouvrir une parenthèse. Ce qui a été pour moi à une époque où on était fougueux et plein de vigueur, on lui en voulait à mort. Ça, c'était honnête. Je vais être honnête avec moi. Ces semaines-là, je ne voulais plus le voir dans le village. On lui en voulait. C'était, si vous vous souvenez, la toute première fois, parce qu'à l'époque, l'amitié qu'il y a aujourd'hui entre notre équipe et l'équipe de Mbardiem n'existait pas à l'époque. Je raconte les faits dans l'histoire, parce que ça, c'est du passé. Et il nous avait battus pour la première fois cette année-là. Et on s'est rencontrés pour une revanche. On avait tellement préparé ce match. Je ne sais pas quel est l'esprit qui a soufflé sur Mbangam. Première organisation du match, il y a eu un décès. Le match est reporté. J'ai dit aux gars, c'est l'entraînement matin, midi, soir, avant le match suivant. Et c'était comme ça qu'on l'avait vécu. On allait à l'entraînement matin, midi et soir. Deuxième, quand on a programmé, je crois qu'il y avait quelque chose qui s'est passé. Et c'est sous un décès. Encore. Il appelle le staff sous le Nîmes là qui est là, juste là il y avait la maison de. Hein? Et il y a maison, la petite des femmes là. Centre Santarve. Centre Couture. Il appelle les staff, il dit: vous abandonnez le match. Il y a une crampon. Il dit: vous abandonnez le match. Match le ke jekke. On lui a voulu, hein? Moi-même j'étais en beau, il dit: vous abandonnez le match. Et c'est comme ça qu'on a abandonné le match. Et j'ai compris après que ce match-là n'était pas à jouer. J'ai compris un peu plus tard que ce match-là n'était pas à jouer, mais on ne pouvait pas le comprendre encore. Parce que je sais que si on avait joué ce match-là, nous serions encore en train de le jouer, toujours. Ça, j'ai compris ça. Et c'est bien après que j'ai compris que nous serions encore en train de jouer ce match-là. Heureusement que nous n'avions pas joué. Merci pour cette sagesse. C'est à cause ça on dit souvent o maak ka moofa a ƴook ka o ndeɓandoga ga geerna ga to oxey a geenu. Et autrement dit, en français, on dit souvent: si j'ai pu voir loin, c'est parce que je me suis mis sur des épaules de géants. Je crois que kaga dam'u in à l'époque. Alors je continue donc rapidement pour finir avec le vétéran. Je l'ai dit tout à l'heure, le sage, l'ancien qu'on consulte avant toute grande décision. Il ne court plus autour du terrain, mais son opinion sprinte toujours plus vite que tout le monde dans le village et dans toutes les manifestations du village. C'est la beauté de cet homme que nous sommes en train de magnifier par cette modeste cérémonie. Il a su vieillir avec l'ASC Maïron sans jamais s'en détacher. Jouer quand il fallait jouer, entraîner quand il fallait s'y mettre, vétéran aujourd'hui pour veiller, conseiller et rappeler à chacun d'où vient cette association et pourquoi elle compte tant pour Diouroup. Je finis par Mbangam dans sa synthèse. Un homme, un village, un engagement. Mbangam, un homme, un village, un engagement. Donc au-delà du ballon, ce que nous célébrons aujourd'hui, c'est un homme qui a compris que le sport n'est qu'un prétexte. Le vrai match, celui que Mbangam n'a jamais cessé de jouer, c'est celui de la cohésion sociale, de la formation de la jeunesse, de la fierté d'un terroir qui s'appelle Diouroup. Il a donné son temps quand d'autres auraient donné des excuses. Il a donné sa voix quand d'autres se seraient tus. Il a donné son cœur et parfois même sa tension artérielle. Je pense à certains matchs, à une association qui aujourd'hui porte fièrement son empreinte. Alors, Monsieur Mamadou Diouf, cher Mbangam, permettez-moi de vous dire au nom de toute la communauté de Diouroup et de l'ASC Maïron de Diouroup, tout entière, merci. Diokandial. Merci pour les arrêts d'hier dans les terrains qui font encore rêver les anciens. Merci pour les consignes criées d'avant-hier qui ont forgé des hommes quand tu les entraînais. Merci pour la sagesse d'aujourd'hui qui continue discrètement mais sûrement de guider notre association et de guider le village et sa jeunesse vers l'avenir. Diouroup vous doit beaucoup, Mbangam. Et si un jour on érige une statue au bord du terrain ou à l'intérieur du village, ben, on saurait au moins dans quelle position la sculpter. Vous avez été joueur et quand vous leviez la main, tout le monde savait que c'était le longiligne qui était là. En plein vol donc, bras tendu vers une lucarne imaginaire. Les sculpteurs peut-être m'entendent, ils le feront sans doute. Ballon fermement gardé et ce sourire malicieux qui nous a jamais quittés. Merci, vive l'ASC Maïron, vive Diouroup et merci et longue vie parmi nous encore. To me taxa tanaxoɗ sokoy an im koy, je suis surpris encore aujourd'hui, je ne savais pas qu'il était aussi bon aussi dans ce qui fait notre fierté soi-disant. Parce qu'on a parlé français, on pensait que nous sommes les seuls. Bon, je le dis entre guillemets, mais j'ai été très surpris. Et ce visage-là m'apparaît aujourd'hui pour la première fois. En tout cas, merci infiniment, Korore Faye. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Iyo yasante. Faye. Kene ref ke toubab a xooya retour à la source. Korore Faye. Kene ref ke toubab a xooya retour à la source. Meke yar wo, meke yare o xene entraîner ong, waag a football lool, mais tu es devenu président de l'ASC. Merci, Asante. Oxu and onga faak a ga'onga de mbamir xa teɓandonga xe, o ande a jega ɗatale Mamadou dakoog na Dakata. Yasam o fad fa jam. Keke i yakaru no kiin, i mbuge o kiino xa retna a ɓengu mana, oxa gatna i ndiñra fo ten i mbugu to yasante gata fadidi fa jam. Jerejef. Ke ref ke toubab a xoya retour arabe. Faye. Merci. Togores. Voilà. Xan ciyong me i njofa, xan ciyong i mbadanga ma, xan ciyong nda ciyam rek o ndik i. Kene fop boros. Ka jeg oxa andoona yee normalement après le président de l'ASC Mayron, président zone ten o jang parole, parce que ASC ana organiser a zone de mbaru in took. Donc normalement le président de la zone, il est là, Maguette. Mais avant i cooxan parole, ka jeg o kiin oxa andoona yee ka jeg u ngant, mais malgré tout a fexeya pour a gar ale ka bugo ciyel rek a témoigner sa numtoox ta o kiin oxa andoona yee ka inoora Sowaan, ta ref Aliou Ndour. A refanga meen, fata gar rapidement a fi ses témoignages. Voilà, merci beaucoup. Maxey simna d'abord Diouf Diouroup fop, joka nuun a njal yaam kene nu mbexeyna nu mbi tig mosu ka andoona yee o nananga mbolo ne xupe nene a tamale ndamuna yo ndiig ne. Ndiig ne a neewa maya, ten na jiriña wiin we. Yaga nu na organiser a pod nena sargala a Mamadou Diouf feke moofna, war e ref no ndiig gon mbar uno mbi no ƴiid. Yaga nu soog kogo an ke o xene mériter na. Ga'a mi fe nana fa nuun a Sowana lene genum a Sowane. Ga'a o xene moofna moment ke ta garida a Sowane, a ɓeka ASC ne Sowane kam ASC ke ndef nan commune ne Diouroup. Sowane ala xaƴma maaga fo Diouroup fe soɓma mene xaye leŋ kuto, nda ye kooro xene gara maaga nande e naaga de to ten jaɓ'u garid ma a moof fa xa jeune axe Sowane, a ɓeka den kam communauté rurale fe bo i ndok kam fe. Mi eetu ref maaga un intellectuel, janga ref took a cafum de, yaam jeg im maaga oxa yoon tuma janga den fa Léopold Faye bom jeg baccalauréat es en 81, 82, 83, 84 a yongiidu a Sowane, a gara fiyana in tirage no tournoi na i organiser oog na maaga den fa Léopold. A mbaranel a koom fambe muum fambe mbaran e i duufu de fambe maak nana kaga pare ten Mamadou Diouf ta layaame fexey xa koor axe wo fop koy a njega licence ndax da mbogid no championnat ke, yaam j'étais le seul intellectuel à l'époque dans le village. Kaga um fi'in fo ten fop bata mot, ta ɓek équipe ne kam équipe ke fop ba leye ga'a saate fe nuun xan wiin we moof ba ngarataama kene qaso rek to miñate. Ten soom jeg u vision faaga a jamano kaaga, ten soom jeg un in wene fop i njeg iran, ten soom ga'u ga o laaga jamano kaaga. Yaaga Mamadou, joka njal, jerejef. Fi'a ngoor bes fe war a moƴo xup nene laytan ma xatoor Mamadou Diouf kaaga doyiran. Ga'a mu i ngetit na mi fo ten, te ref xew mene, xew tudole widna mene fop, jege xew ka andoona yee i yooɓee nqet ma, i maya ke i nqeta ma, ndaa saay fu i nqetna ma um fi' no ten témoignage nene, wiin we fop ga ɗeetkan. Jerejef, kaaga soom a jar a sargalel, yaam ɓeka saax la andoona yee ka isoler el kam a saate ke. Jerejef Diouf, merci beaucoup. Yasam roog a rabdong. To kene koy teɓo de, yaam a retraite comme nena mi, a fel'anga in i moof, ndaa ten fo xooxum mene ta refna Diouroup a wetu une école privée pour we andoona yee ga ndaxte dans le public. Fogaam chef du village fe laya xatoor ta récupérer a tina den, a dako taper a den. Ba retourner a den dans le public. Kaga xaƴ xupun joka njale, ndabid roog o roog na rabid kan to kene foga teen xaye. Jerejef. To résultat ke te fi'na baccalauréat, te envoyer ama den. A nana fulim collège privé na moƴna résultat de. Ya koy kene, Diouf, c'est un succès. Bonne continuation no domaine nene. Jerejef. Kaga passer anga, Mamadou Diouf fene jege xew fa na xew ka a sowan a garange a luliid o ɓeemo ngana te garid. À chaque fois um fi témoignage ne mbamrum leyin me an na caf ba of dako fiya fuliro ke ba of a fi'na. Kam leyano ten ndigil de, moment ke o garida a sowan dara saɗaratan maaga, dara ke refna mene Diouroup refu maaga. Yaga anda ye xu ta felna na nuun o garma, nda ba nuun ye garama yaga xe o wulul ena maaga o hésiter a, nda ba nuun soom saɗ u yonga maaga, a won wa fa in cong ke, a yonga fa in no qel ke, ten soom saɗ un. Jarajef Diouf encore. Kam répéter idan parce que ka ref action mbaax na waga ndena weet. Yasam roga rab dong. Faley fe koy bug am ta may o tarder ne tarder uma itam, maxey waasnuwa teen xaq war amo teelo fadiid, nda il s'est trouvé que e ndog ne ñaka no paɗ yaalum. Fogam ten fo xooxum sax expliquer anume xam jeg retard, nda a felanga roog sargal faga fe mo ñako teew teen to roga fi'a bom teew teen. Jerejef Mamadou, yasam roga rab. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ga oxe refna tokoor a kan te ref Ablaye Diallo. Ne ta nan na fa mi sax naniran fa Ablaye Diallo, hôpital régional fene jala Fatick. Maguette Diobanie, jerejef Maguette, ye ga'onga sax kam content bo. Voilà, leyi paax rek toog mbagam yaam ponu jege no. Merci. Voilà, maxey simna mbolo ne teewna meen fop, maak fo xa caaƴ, goor fo rew, eta simin ne no maire fe no commune ne Diouroup, doona teen chef de village fe andoona yee ɗeetlooxaame no xa qet xa mayu xa i nqeta pour nqemban ke farna no nawetaan ke xa teɓandong axe yo'nuwa ten ka teewa taaga. In way simnan a paax a paax, ndoon teen simna kilifa ke andoona yee a teewayo meeke fop, simnaxina également ASC Mayron no initiative feke ta fi'na to ɓeernin no gon président fe no ASC ne, parce que initiative fe foogaam ee waagee fiyel to yoonee teen wala boog ta fog sax no we andoona yee den ndef xoox le ngeenuna. Jegalooxa a paax koy no retard fe andoona yee accuser anum, ta ref retard fa andoona yee c'est indépendant de ma volonté, parce que kam yaaco jaga ɗar, ndaa xaƴa dayo fe no bes fe ten taxu bo waag inum o tànqamlu ten. Xoytuma Ousseynou layin ee même um jegangee xa représenter axama no zone fe yit, xam fexey perfusion feke fi'uma fagangam garid. Donc jir laaga xaƴa ten waralu bom yaaco tarder fe hôpital, inorit maaga continuer garid meeke. Kon dayo fe no bes fe ten fodu naaga, parce que keke normalement hommage fa andoona yee ka mériter elo. I njoprange fo ten no terrain yit, i mbudana ten o ndik wala boog a refa sax o maak a arbitrer a in. Te ref o kiin oxa andoona yee en dehors du sport, il était un éducateur. We andoona yee a mbuɓala ta arbitrer a den a mbaaga témoigner kaaga, a mbaaga témoigner ye oxu saq'ina tenue incorrecte, football kiro no terrain um, xana sutong bo o correct d'abord sogo gara. Kaaga wax deg fa yàlla, anda ye ça, c'est une éducation en dehors du sport. Maaga oxe a jangnango jof fo comportement. Comportement faaga koy ga'aame a reta ba feeñ no we andoona yee xaƴa xa taanum a ndefu xaye a mbuɓala ASC Mayron, parce que initiative feke da njeg na xaƴa ga njeg ka da mbetandooxeena rek, ndaa mayu na den a mbano ñako maad. In we andoona yee i njoprana ten tutuuñ ye hommage fe layeena, Mamadou Ba Baye Fall oxe refna trésorier fe zone ne, ten eetu lay ee hommage faaga de a mériter an. Warinum o tarder, a mosaxam o rouge yaam comportement fa mbaaxeer. Waraam o ret bo wetandin a rouge ale ta rouge axama, a soɓ juste ta sogo fuɓaliida senior, a gariida crise koros, te leyane ŋaayni mbap o nqewo, ta xox, ta cooxin a carton avertissement, ta wisdu, ta cooxin a carton rouge. Anda xaaga éducation rek a bug uno ten. Aujourd'hui a foga no we andoona yee den na diriger a zone ne. Kon xaƴa éducation faga te fi'ina no ten, carton rouge fa sanction re'u, mais aussi c'était une correction. Donc hommage fene, wax dëgg fa Yàlla, normalement ministre des Sports a war a jeg sax un représentant, parce que o xene ke ta fi'na no zone ne maya no ke i mbetandooxeena, i maadiran fo tutuñ ke i maadna ten mbuudoogu bo xaƴa ta arbitrer a in quelques matchs rek. Kon waaga ngariidange, peut-être leur démembrement supérieur, à savoir ORCAV, ODCAV ngariide. Donc en tant que président de la zone, waag inumo tardé, il fallait que je vienne pour représenter ces démembrements de l'ONCAV fe andoona yee xaƴa no ministère des Sports a fogu. Donc gidma fop we andoona yee a teewayo meen, ñaanana xe andoona yee ten jegu bes fe o xuuɗo ñis fo o wod, ta miñ meen a paax a paax, a ɓaat teen o wod bo we andoona yee a encadrer a den bo meeke a njéemoyo qupu no ke da mbi'na, parce que bes feke oxu refna na in a bugaan o jeg ret bo jeg âge fe ta jegna, o rendre el hommage no discipline fa andoona yee ten yo'nooxoogo, parce que hommage o kiin rendre kiran o kiin oxa andoona yee ten moƴ'u yees no ke ta fi'oogina. Oxu na rendre el hommage no ke yo'nooxoogona, c'est parce que ko moƴ no we mbi'ooguna. Donc in way ngidman teen a paax, njokan teen a njal no éducation fe andoona yee a fi'aan na in, nqeɗanan o wod encore une fois fo o xuuɗo ñis. ASC Mayron, i nqeɗana nuun succès a paax a paax, surtout njoka nuun a njal no yegole fo initiative feke andoona yee nu ngotaan, andoona yee zone ne war'uno initier a fi'in pour ten fo lakas we andoona yee a yoonooga fo ten. Mais joka njal a paax ye andoona yee Roog a fi'ana nuun yiif le fo yéene fe fo xeeñ le andoona yee nu organiser ayo keke, organiser in au nom de toute la jeunesse sportive, hors même de la commune, mais je peux dire du niveau national, parce que wax dëgg fa Yàlla a éduquer a teen wiin mayu we andoona yee owey a yo'nooxaayo no keke, o mbiñ o lakas ma jolna commune neke i ndefna. Donc maxey gidma fop, joka fop a njal, to laya nuun ee rek ɓato jegalooxa no retard fe andoona yee accuser anum, te ref u ka andoona yee dépendre no ke bug'uma moƴan iraam um sañ'angaan ye da ndiƴa chaise ake, um dama a chaise yoɗa comme den, parce que in mbar'uno organiser. Mais nak xaƴa e Roog koy ten saqu ndogalum, a dogalit ne ta bugitna, i njaɓanin o ten it to ngidman teen a paax. Joka njal a paax. Merci président, jërëjëf président. Donc anda me koy me i njofa xana jaxasude, yaam témoignage ke yo to fop ga mbugo ley. Andam koy rek a jega dema warangaan rek faax ke, nda fop xana xeƴ teen inchallah. Comme koy o mba lay ga may kan ley mais du côté de la famille fa i ñoɓa cooxa labin rek te ñofo ley en tant que bo besoin témoignage yoqe. Adama Ndior a leye discours e ka cooxta un cadeau rek, a waaga nga ga rapidement a cooxit son cadeau et jour. Donc i coox la parole à Lamine Diouf, te ñofo tenk rek ndiko témoignage ke. A fiya nga i cooxit mayu kilifa ke fop o meke xana ley i mbecce aussi a nga Dioufine o meen, Ramatoulaye Diouf dena aussi xana njang parole. La Lumière aussi o meen, a leya ye ci kanam xana njang parole, a njeg ka leyna. A jega ma i mbarangan xan cooxa tokores Thierno. Kilifa ke moof na meke fop a anda den, o kiino kiin a anda daraja um, a anda me ta farna. Yaal bes fe xana coox den tout parole, xana coox den parole, o kiino kiin a ley. Jërëjëf. Voilà, merci beaucoup Babou. Témoigner im sax kan bug u gidim rek, yaam xaƴa jaraaf adooxu no ñuxrole i awa lay au nom de la famille, mais kan bug u joka njal saate fe fo we teewna mene fop. I eetin koy no we initier una, te ref l'ASC, à sa tête Yacinthe Diene Dione moo ke placer ona meeke. Wax deg a ngiña in, a ngoɗana in trop, nous la famille. Jomber sax peut-être d'autres membres de la famille prendront la parole, mais mi personnellement kam lay uye xam jango ñuxur pour ɗeeta nuun, gidma nuun, yakara nuun aussi. Kan doon ka kaga, oxu garna mene bo limma rek sutukiim teen, mais oxu andoona yee meke genooxuma leya woxey ɗeetaxam, i njokanga njal a paax, i njokanga njal a paax bo ma joka njal a dayna. Lakas ka ñaax rek. Parce que yiif leke, pour dire vrai, no don Jo Ndour a eetu sutoox. On avait même dit fata étendrel, ta fiyel chaque quartier o kiin oxa andoona yee a servira l'ASC Jogoñing. Mathieu Faye ten layu ye comme ye Sosef Ndour a laya, ka leye tokores Madou Mbangam, fat i eetit na Madou Mbangam. Maaga yiif le inooru to ale o ndeɓa a fiyanga andim xare ka jeg oxa damnan kandaka Yacinthe Diene Dione a ref président ASC ne, a fi teen doole. O ngidim o lakas onqe ten refu no mobilisation fe. Mboolo refu doole. Nges ne Ousey fa Babou soom soɓum meeke ay 7 heures et quelque da ngeen na bâche in garid dadkanda den ɓaat ne Jo Ndour a soɓaam meen. Ke taxna mboolo refu doole, i sipa bâche ne, mais pour i ngotit bâche leke ɓisin mana i ngenooxu cunga oxa joonna pour i leyne gari damta in. Kon yaga nu ande o leŋ waage tig. Mboolo jegu doole. Ku i njeem na njeem no bâche ne, i mbaag a no ngeenin, ndaa i mbaage ngotit meke bâche ne, yaam 6 a pique saqu to i nde'u wiin naxuk ndax wiin daduk. Donc il a fallu i ngeenu ña ƴufginoox. Ten taxu côté laaga in moƴo ñaaxa oxu refna o goorgoorlu, o ande o leŋ waage tig. To koy bo tiga soti a wiin we ga ndeer jam, i adin jam fe a ndeer in. Mbokatoor neke sot'anga, c'est parce que ga i ndeer jam, yaam oxu garna o sim no kendum bo i ñoxoroog na mbi'a nangam soti kooge. Donc j'appelle tout le monde no retenue, no tenue, no jam. Ku waagoona lay pour jam a jeg, fat i leyan, ngaƴ safaan fa. I lakas ka aussi owe andoona yee a mbi'a doole den. Adama Ndior faana, comme ten gonuma laye mene, oxo moofum bota a message am oxo lakas fo lakas fo lakas. Bes fe neke te taaroritna nuuno yo, amaana sax ke nu mbi'na teen, la famille fe andoona yee ten refu récipiendaire fi'iran teen. Donc oxu andoona yee o daawof wala doole of wala xalalof yipaano teen, la famille de Mamadou Mbangam a gidmang bo paam roog. Lakas ka i muñanra, nul n'est parfait. Waamo sutu jeg na laytuma wala na fi'tuma, nu ɗeet taxam na Mamadou Mbangam. Lamine Mbangam in xoyel, in andange sax xaƴa Mbangam faaga ten ci'axam doole faaga. Faak oxa andoona yee mi maagun fuuf a layaxame ba of eet mo ande wo e ba of eetu mo ande wo. Weeke a layaxame kan foog'u ye wo refu Mamadou Mbangam. Donc Mbangam fe ka joot. Donc ku andoona yee a ɓostooxa in rek no faley wala na pi, nu njegalina in, ɗeetino ten. Ku andoona yee yit na teno ka andoona yee a tuɗooxa wala a yoqta, nu ɗeettina in ɓasil ne ten, yaam o kiin mote. O ndeɓandong ka juuma, waaga bug o lay yiif le a fañ o ga'ir fo a yiif ake no we na nangilwa. Oxu refna yiifum a jegu, ko layka yiifof, oxu refna interpréter fo yiifum. I ngeɗa a yiif ake in a nga'ra, mais ndam yo rek in ɓasil ne ten a mosa ba pare. Ku andoona yee yit a yoqtata wala a dangata, ɗeet teeno in, nu muñana in taaga. Ino yit mu andoona yee i tooñta nuun yit, nu ɗeetin o koor oxeeke muñanina in. En tout cas, xa mooxeene bug'umo fi, bugiimo lim, ndaa mboolem oxu teewna mene, au nom de la famille de Mamadou Mbangam, in way ngidmang, njokang a njal. Oxu perte na meen temps um, yaam keke ga i ndame a jaraan, c'est la dimension de l'homme. Oxu fi'na teen o deremum yit wala xalalum, in way ngidmang bo paam roog. I yasam tige a muuku na jam, a mosa ba pare. Kaaga rek bug'umo deɓ teen o ñuxur, machallah. Voilà, donc Adama ale ka cooxta cadeau, ndax ko lay ka koy ndax nam yaam tige yedra. A paranga rek i cooxa tokores faana te jang o ñoxole. Oxu and naye koy ko bugo témoigner, anda ye mbaa lay fop waaw, do fop xana ngar inchallah, xana ngar. Nuno o fogole fop, maxey simna nuun. Gidma nuun so gidma we organiser na kene, yaam ka jeg tucuñ ka ba es a lay'axama no koor oxe Diouf, a layaame to kan bug heure nu wiin a andoona yee a organiser a leŋ ka bo o waago gidmanaam o den kam den, o waaganga ne o fi'anaam o ten. Um layin me ba jegee problème, parce que a qiid 600 a layu ka andoona yee chaque o xiid o koor oxe Diouf a ɓisiidin Sabador mbind na. I ndetanga bo ngariid, ta sutin a laya in ee keke o koor oxe Diouf ɓisiidaxam o ten, ta lay kon anda ke ta laya. A reɗ'anga yee kan lay teen ka andoona yee refee ndigil, ta fel o layel, ndaa a laya yee Sabador a refoogu fo xa ñaaƭ fo maxanda. Donc koor oxe Diouf, in way na ngidmang no kaaga fi'oogoona, yaam seereer na laya o kiin bo o gidman fata soɓ ta ñoowa o gidmin, ndaa o kiin a xonanga rek jegkatee o njiriñ pour o gidmin. Nu mbi'a ngoor a paax yeen bon cooxin ke andoona yee ten i ɓisiidu no feet fe ten so ngidman nqaƴin fa Roog o yaal. Jërëjëf. Mboxaneno waay, mboxaneno, mboxaneno, jërëjëf.